Hayeng pangthokkadouriba suba Manipur Vidhan Sabha mikhal da Andro Kendra da BJP ki mirep oiriba Ex Minister Th.Shyamkumar Singh supporter singni haiba mioi ki yumda sakhangdaba singna nongmei kapsillambagi mioi soktuna laikannakhre laibaktiba thodok asi ngasi hingpung 2:30 tabada Andro Kendra gi manung chanba tongan ba mafam haibade yailipok changamdabi maka tera chingjin amadi Andro sanapatta thokibane yailipok changamdabi maka tera chingjin da thokiba thodok aduda mafam aduda leiba yum mari da sakhangdaba sing aduna nongmei ram kaya kapsillamkhibane thodok aduda tumduna leiriba nupa macha amasu manatonda nongmei na panduna soki haire soklaba mioi adude AMD Rais Khan chahi kunmathoi apokpa AMD Azur Khane mahak haujik Ras Medicity da laikatnakhre nongmei kapsillambadagi asok apan nanglaba yum sing adude AMD Azur Khan chahi nifutaruk Yukub Korimayum chahi yankai mathoi apokpa laikhidraba ibomcha AMD Hasim amade AMD Muzigini haire Andro Sanapatta su Th.Shyamkumar gi supporter ahum gi yumda su chak manaba pungfamda nongmei kapsillamki haire nongmei kapsillamliba yumsing adude Chingang kham tongpok chahi nifunipan apokpa laikhidraba dharma sarubam Baigo Bando chahi kuntramanga apokpa laikhidraba Chandrasyam amasung Fanjobam Ravindro chahi nifu laikhidraba Dana Muktagine thodok aduda asok apandi yawkhide haire thodok asigi matangda AMD Azur Khan na haikhibada mayamna tumnaringai matamda nongmei kapagi makhol tabadagi pakhatuna leinaba tauringaida famungda tumduna leiriba mahaki machanupa su soktuna leiramkhe numit 10 romgi mamangda su masak khangdaba mioi laktuna yumgi nupi angang sengda ki halamba amade Ex Minister Th.Shyamkumar gi bot chenba yaroi karigumba chelabade toganingdaba thodok sing tholakpa yai haina ki halamkhibasu leikhre haire ngasi fawba kanagumba amatadagi bot kamari leinaba thabak sing yaudana Laidabane, nongmei maru sizinaraga bot khombagi mahut santi oina khombana hena fagane hingsagi thabak sing adumang chathaduna miyamgi adingba apamba fanglaktragadi chawkhat pahaibadu leirakloi santi oina leiminasi haike